فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله الذي بعث فينا رسوله الأعظم وجعل أمته وسطا خير الأمم حتى يكونوا يوم القيامة شهداء على سائر الأمم، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله وصحبه أجمعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang tiang hormati Kepala Lingkungan Selebi, begitu juga yang tiang hormati Kepala Lingkungan Bunut Baok, Pudanda Bunut Baok. Semenuan juaq masih yang tiang hormati Bapak Wali dari EMA, yang tiang hormati semua undangan yang dirahmati Allah, insya Allah, bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq perlu pelungguh side tiang syukuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, entasa masih tekican beriman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, siq syukuri juk Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah entasa masih tekican umur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mule dalem umur saq tekican isiq Allah Ta'ala, tekican juaq masih sehat wal afiat maraq rue niki, sehingge pelungguh side tiang dapat menjalankan separo langan leq anjuran Allah Ta'ala adiapin Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat sade salam juaq masih pelungguh side tiang aturang ojok Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan pelungguh side tiang jelap becat tesambut isiq syafaat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq leq jelo kiamat, insya Allah, bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi. Ayuhal hadirin, jamaah saksi nikah, lantaran pelungguh side tiang selapuq niki termasuk dalam saksi nikah langan leq EMA dait selakian saq beraran aran Supian. Make tiang tetugasan, ya, peringat langan leq Supian terutama sekali, semenuan juaq masih ojok EMA. EMA beng ne kempung nggih? Ima. Ima. Niki beraran aran Supian Ima. Insya Allah bahagia, insya Allah. Sakinah mawaddah warahmah, insya Allah. Lillahi ta'ala wa quwwatihi. Pertama-tama, ya atur tiang atau ya unin tiang meringet ojok anak tiang saq beraran aran Supian. Saq pertama adalah syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq perlu syukuri ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ite senu tican pasangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kengoneq bisa mbite muke solah baum, tadi, yaitu Ima. Mudah-mudahan entam saq tenikah niki menjadi sakinah, mawaddah, warahmah leq dalam keluarga. Maka selanjutnya mangkin, side Supian, hak dengan toaq mule terhadap Ima, mangkin niki wah pindah ojok side saq jari semame. Segale hal, eleq kewajiban terhadap sesama manusia, semene juaq masih terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq bertanggung jawab adalah side sebagai selaki atau sebagai semame. Lantaran wah jelas eleq tiang pelinggih sami, eleq dalem entan saq besenine besemame, pastin araq saq teparan aran liku-liku kehidupan. atau istilah coba langan leq kehidupan nike jaq wajib leq tiang pelinggih sami. Make leq dalem liku-liku nike pelungguh side tiang temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala harus hadapi dengan sabar. Oleh sebab nike, saq pertame juluq kewajiban eleq Supian terhadap senine adalah arit amalang pengendikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq kene apabile pelungguh side tiang datengan sebiniqan sendeqman datengan nike pelungguh side tiang temanikan isiq Deside Nabi arit bedoe, arit nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq wah jelas, doen dengan taek nike Supian insyaallah wantaq apal. Ndeq teaq ragu eleq Supian. Doen timan ndeq araq anjah. Araq anu dendeq soal. Ane teteripun buah masih ndeq dah sakit laloq. Ndeq dah sakit laloq. Make eleq dalem membina rumah tangga nike perlu eleq pelungguh side tiang araq seteparan aran sabar sade syukur. Lantaran laeq araq cerite atau berdasarkan napi aran kisah araq dengan bedoe sebiniqan enges saq santer gati sin solah keengesan. Laguq nie siq saq mame niki cendrek, ndeq sesuai gati yaq pasangan nie. Siq aran ke care jamaq-jamaq siq aran kelengeqan bae saq mame niki dang. Mun nine luar biase. Ande care tiang pelinggih sami ndeqn paut, ndeqn pantes. Maraq unin istilah dengan mangkin nike ndeqn selevel. Laeq laguq laeq. Lamun Supian beke iman ya insyaallah ketinggalan pade. Malik sayan boyaq papah taoqn. Insyaallah. Yen papah doang. Make laeq saq baruq cerite nike tang, pada satu waktu saq mame niki mun periksa sebiniqn. Demen wah periksa kali periksaan, si menu laloq kekenges sesolah langan leq sebiniqn. Jangken beketuan sebiniqn nike, ape jaq engat dem? Ape jaq engat dem? Ape jaq memperiksa? Ojok aku hengan sementi laloq entan periksaan. Unin sebiniqn. Ape jawaban langan leq sebiniqn nike? Jawaban langan leq semamen, meno? Jawaban langan leq semamen, kene syukur bedoe senine maraq entan kamu dende. Unin kene seninen isiq saq mame niki tang. Terus jawaban seninen, duaq-duaq te tame surge. Basen senine, pendeq nyambung ape saq mun baseang isiq semamen ojok sebiniqn. Semamen kene syukur ojok Allah Taala bedoe senine saq enget, saq cantik maraq entan kamu, jawaban seninen duaq-duaq tame surge. Kan ndeq nyambung gati. Laguq demen wah maraq nike terus, ie ulin beketuan, terus semamen, "Ie kembe gawen bebase, ie kembe gawen beruni, hai dinda, kene duaq-duaq tame surge." Ape jawaban sebiniqan? Jawaban sebiniqan, "Side bersyukur bedoe senine maraq entan aku. Aku sabar bedoe semame saq cendrek maraq entan side." Oh, nendong meni. Jari dengan sabar sade syukur nike duaq-duaq nian tame surge. Make para saq hadir saksi nikah, pertame kembali, sendeqman datengan sebiniqan pelungguh side tiang, terutame sekali Supian. Nabi ngendike dalam hadis, "La yaqa'unna ahadukum ala mri'atihi." Ala mra'atihi. Dendeq bae datengan sebiniqan. Yen tetemanikan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kama yaqa'ul bahimah." Maraq entan saq datengan seninen isiq binatang. Binatang sebenarne empat. "Wal yakun bainahuma rasulun." Araqan diriq kamu, hai umat kaku, basen Deside Nabi, rasulun, arin araq rasul. Teketuan siq sahabat, "Qila ya Rasulullah, wa mar rasul?" Bebase para sahabat, "Napi saq temaksudan kene rasul, ya Rasulullah?" Sallam, basen sahabat. Make Rasulullah bejawab, "Al-qubbalatu wal kalamu." Saq pertame, serok-serok juluq, ie uleq ngeraos saq bagus, dengan care beraneka ragam lah. Araq kalen bisa perlu tetegal-tegal juluq, dendeq langsung taek terus, dendeq langsung taek terus. Bisa perlu tetegal, tetegal juluq. Bisa perlu tekubbalah. Bisa perlu teserok-serok juluq. Dendeq saq langsung. Lantaran lamun langsung no jelapat kalah ite mame cerite, cerite wallahu alam tetundeq niki. Nah, lamun tuah araq lauq daye timuq bat juluq, ya insyaallah pade-pade entat yaq menang. Pade-pade entat kalah, pade-pade entat menang. Lantaran biase jamaah bini atau dengan nine, sari anak tujuh kubur lemaq aru banding tekene betelah, jaq mule ndeq mele doang. Ari anak tujuh kubur lemaq aru, si aran waye nak kene engkah ane kakaq ndeq mele. Oleh sebab nike, pelungguh side tiang sendeqman datengan sebiniqan tiang pelinggih sami. Muq Nabi ngendike leq dalem base nike kadu fi'il mudhari', artin fi'il mudhari' kenyeke saq mangkin semenoan juaq masih masa yang akan datang. Nike fungsi langan leq fi'il mudhari' lantaran Nabi ngendike, "La yaqa'unna ahadukum." Yaqa'unna itu disebut fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' itu adalah menunjukkan kepada sedang dan yang akan datang. Pira jaya datengan senine. Muq dendeq lupaq doe saq baruq nike. Pertame, lamun bau Sufyan bace kulhu juluq. Lemaq tuah bace Qul Huwallah telu kali, ie uleq nunah ojok Allah Taala, "Allahumma jannibni syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Ya Allah, jaoqang gamaq kaji seni langan leq setan, dait arin tejaoqang gamaq napi saq terezekiang isiq de kaji, ya Allah, dalem hubungan kaji kance senine arin tejaoqang gamaq langan leq setan. Ie entat nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, lantaran biase lamun tuah bareng kance sebiniqan, pasti tiaq bedoe anak. Make anak nike lemaq yen kembiaran nike yen nuntut ojok tiang pelinggih sami saq jari amaq, lantaran hak anak ojok amaq nike araq telu. Araq telu hak anak ojok dengan toaq, ojok ite saq jari amaq, atau ite saq jari mamiq, atau ite saq jari bapaq. Mbie saq telu? Pertame, ayyuhsina ismahu idza wulida. Pertame, arin solah-solah entat paran anak te. Arin solah entat paran anak. Lamun nine, ya, arin saq solah Khadijah kono atau Fatimah kono. Dendeq saq aran Krisdayanti hayaran. Atau dendeq aran Prengki dan sebagainya nike. Solah-solah wah entat paran anak lamun tuah bedoe. Nike saq pertame. Saq kedue, nie saq perlu leq pelungguh side tiang, ayyu'allimahul kitaba idza uqila. Saq kedue, arin ajah masalah kitab, arin ajah masalah hukum, leq anak jarin pelungguh side tiang masing-masing. Lantaran lamun ndeq ajah nari semenjak dini, ande lemaq bodon anak pelungguh side tiang, make ande gaweq salaq pelungguh side tiang sejari dengan toaq, mauq resik isiq dosen anak sendiri. Nah, dendeq maraq nike, oleh sebab nike, eleqn dengan wah berakal aran, ajah berembe care sembahyang, berembe care tiaq mandi, berembe care tiaq ngaturang bakti ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran irup tiang pelinggih sami leq bawon dunie sekedar dunie wah aran. Dunia artinya dekat. Jangke beistilah pelungguh side tiang, uwiq jelo Ahad, mangkin jelo Ahad malik. Uwiq jelo Jumat, mangkin jelo Jumat. Kembeq? Lantaran dunie. Dunie nike artin die adalah rapet. Dendeq bengaq lantaran dunie niki araq sekeceq. Saq ketelun, lamun tuah bedoe sebiniqan, pasti bedoe anak, paran aran solah, saq solah. Saq kedue, lamun wah baleq arin te ajahan hukum, imma hukum care betauhid ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalem tauhid ubudiyah, rububiyah, atau tauhid sifat wal asma, asma was sifat, wajib tiang pelinggih sami sejari dengan toaq nike ye ajah anak pelungguh side tiang masing-masing. Kembeq? Lantaran lemaq dendeq saq gaweq salaq, lamun gaweq salaq anak tiang pelinggih sami sejari dengan toaq nike malu milut kebabitan. Saq ketelun, basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq dalem hadis, hak kanak ojok tiang pelinggih sami saq jari dengan toaq, lamun wah araq kancen yaq tenikah, aruan tenikahan. Laguq tiang pelinggih sami lamun bedoe bije nine atau bije bini, ndeq semel lalo tanjaqan. Tiang pelinggih sami, walhal tiang pelinggih sami memang teanjuran isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane juluq bait anak, ande ne anu ke kenangka. Laguq ni laun saq taoq makit, taoq nyakit, tiang pelinggih sami jangke jauq ojok balen, daq kemeno betahan-tahan diriq dengan toaqan. Ie tao salaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ande ne terjadi saling tegel kance bije, kan dose baun dengan toaq nike. Oleh sebab nike, lamun araq bije jarin tiang pelinggih sami saq bini muah pelai ojok bale semame, aruan tenikah. Maraq tadah mangkin niki arun gati tenikah sai aran Supian, lantaran mengingat ojok basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Make para saq hadir, mudah-mudahan napi saq mun tiang sampean niki, terutama sekali ojok Supian, arin bedoe bae juluq, ulin datengan sebiniqan, mun dendeq bae datengan sebiniqan juluq, malainkan arin araq Rasul, basen Deside Nabi. Ape kene Rasul? Al-qubbalatu wal kalam, yaitu mesra-mesraan juluq, saq dait uni-uni saq bagus-bagus, sayang-sayang wah di sana, sayang-sayang dan sebagainya. Kendeq hak kene langsung terus jaq dendeq lantaran kesiniq isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq nape Supian doang, tiang pelinggih sami maraq nike senoh masih. Ade saq toaq-toaq niki tang. Apalagi saq toaq-toaq ngeraos juluq, tegel juluq ape saq perlu tetegel, seruk juluq napi saq perlu teseruk. Arin saq baraq baruq nike dendeq saq aru laloq kalah cerite. Lantaran baruq aru laloq kalah, jaq susah ade. Sekedar niki atur tiang, kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟